Shani shagu hti na Grik Chyum laika, Mahte daw ba 1, daw kaji 18. Tude Yesu Hkristu he genesis hutos en mnestiu thesis tes metros autu Marias to Yosef prin e sunetin autus hurete en gastri ekusa ek pneumatos hagiu. Ndai loi gaw hti yak ai ga si ni, loi mi, anhte nau n hkau shi ai ga si ni lawm ai majaw, grau ngwi sha, anhte hti shaman ra hku re. De ngu ai gaw ya shing n rai, bai ngu ai lachyum re ai, Yesu Hkristu, anhte chye sai Yesu Hkristu hpe tsun ai re. He genesis, ndai gaw shangai ai hpe tsun ai re. Ndai gaw ai, hutos, hutos ngu ai gaw ndai hku ning re re ngu ai lachyum re. En ngu gaw rai nga ai, i, ngu ai lachyum re. I, ya Yesu Hkristu a shangai wa ai lam ning rai nga ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Mnestiu thesis, i, mnestiu thesis ngu gaw, ndai gaw mahtan da hpe a tsun ai re. Tes metros autu ngu, autu ngu gaw shi a ngu lachyum re ai. Tes metros ngu gaw kanu, i, kanu hpe a tsun ai re. Marias, Mari hpe tsun ai re. To Yosef, i, Yosep, e, Yosep hpe tsun ai re ai. Dai majaw ndai gaw, shi a kanu Mari gaw Yosep e mahtan da sai ngu ai hpe tsun ai re. Prin, i, prin ngu lachyum gaw, garai n byin shi yang ngu ai lachyum re. E sunetin ngu gaw rau nga ai, shing n rai, kanawn ai, i, hkum shan kanawn ai lachyum hpe tsun ai re. Autus, i, autus ngu lachyum gaw shan, i, ngu hpe tsun ai re. Ndai gaw, Mari yan Yosep rau n nga shi yang, hkum shan rai n kanawn shi yang, ngu lachyum rai nga ai. Hurete ngu gaw mu ai hpe tsun ai re. En gastri, ndai gaw kan kata, kan kaw ngu lachyum re. Ekusa, ndai gaw lama ma rawng ai ngu ai lachyum. Dai majaw ndai lahkawng a lachyum gaw, na up na sin byin mat ai, kan kaw ai, ma rawng mat ai ngu lachyum hpe tsun ai re. Ek ngu ndai gaw, a majaw, de a majaw, shing n rai, dai hte ngu lachyum re ai. Pneumatos ngu gaw wenyi hpe tsun ai. Hagiu ngu gaw chyoi pra, dai majaw chyoi pra ai wenyi i, Mari hte Yawsep shan rau n nga shi yang, garai n hkrum shi yang i, hkum shan garai n kanawn mazum shi yang, chyoi pra ai wenyi a majaw na up na sin byin ai hpe chye kau ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Dai majaw ndai hpe Sara kaba Ola Hanson gaw, ya Yesu Hkristu a shangai wa ai lam ning rai nga ai, shi a kanu Mari gaw Yawsep e mahtan da nga sai rai nna, shan shada da garai n kanawn yang, shi gaw dai chyoi pra ai wenyi a majaw na up na sin rai wa sai, Jinghpaw hku, anhte grau manu ai hku na, ga gale da hpe mu lu ai. Anhte rau sha grau ngwi sha kalang bai jawm hti ga. Tu de Yesu Hkristu he genesis hautos en mnestiu thesis tes Metros, Autu, Marius, Tho, Yosef, Prin, E, Sunetin, Autus, Urete, N, Gastri, Ekusa, Ek, Pneumatos, Hagiu.